Guys, tini ani jeta CSC ni kaisa message phaikha je approval message, mane "Welcome to CSC family" hinwi phaikha. Hwnkhe o je message bomo hai khe phaikha, tei o message phaikha hwnkhe tamo khlaina nang, aborok bebak tini o video o cover khlainai. Hwnkhe phaidi tini video no chenglai sinai. Hey music, tala dialogue tam de. Raino, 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 rai, nokhai se mo rai. Yastam khain phok kaini tingwa no broi kaham mano. Ya phung. CSC ID amo khe Common Services Center hino. Eka amo bai kwbangma ma hai chwng service jemon ayang kam khlai mano, jemon PM Kisan rokni, pension rokni, insurance, bike insurance, abo to tongnai no, health insurance abo to tongnai no. Tei aro AIPS ni kam, na rang karinai, rang withdraw khlainai, transfer khlainai, aborok tei ST, PRTC aborok apply khlai mano. Ulo o ta hwnkhe tei nwng CSP bo nwng aro apply khai mano. Abo mamani yagulo. Hwnkhe aboni bagwi tei kaisa hwnkhe nini nangmani hwnkhe khe Aadhaar card ni jeta service bo nwng nahar mano, jemon supervisor, nwng aboni bagwi Aadhaar ni kaisa supervisor nwng wngna nangnai, hwnkhe aboni bagwi nwng exam o ma rwnai. O je CSC ID ang bobo hai khe makha, tabuk abono no sai khna rwano. Hwnkhe CSC ID ang manani bagwi puila swkang ang registration ma khlaikha. Amo wngkha district magistrate hinwi tongo, jan jan nok district o thangwi, mane DM office o thangwi nwng abo apply khaina nango ba khai mano, ba nwng nogo tongtwi phano khlai mano. Hwnkhe ang khe tamo khaikha, ang khai DM office o thangwi aro o apply khlaikha, sir bai kok salai akhwnwi bo ano bebakno apply khlai rikha. Aboni yagulo hwnkha khe tamo je registration khlaikha, registration khlaimani paimani yagulo hwnkha khe ang nogo phaikha, phaiya khwnwi exam ma rio. A jagao 100 ni exam wngo, 100 ni bisingo a jagao 50 above nwng number mana nango. Hwnkhe a jagao kaisa question no 10 ta khai tongo, 10 ta ni bisingo number 4 mana nango. Hwnkhe ang abo joto pass khlaikha. Pass khlaimani yagulo hwnkhe tei kaisa tongo live exam hinwi. Mane video, mane face to face video nono customer bai kwrwnglai, amo hai khe exam ma rw. Hwnkhe ang aborok bebakno pass khaimani yagulo ang certificate makha, kaisa CSC Valley ni kaisa certificate mankha. O je certificate number mama baino nwng CSC ni bagwi apply khai mano. Hwnkhe ang apply khaikha, apply khaimani tarik hwnkha khe ba date hwnkha khe 28 October 2022. Hwnkhe tini hwnkha khe ang je o video swnamwi tongo ba ang tini message phaimani sal hwnkha khe 9 December 2022. Mane ang wait khaina nangkha jotoi 43 days ang wait khaina nangkha. Mane der mas no hinmano. Amo hai swk jora ang wait khaina nangkha. Hwnkhe aboni bising bisingo hwnkha khe ang jagao help desk de CSC hinwi tongo. A je email o ang bar bar no a jagao wngkok khaikha, message khaikha je ang CSC ba ang exam bo pass bo khlaijak tei apply bai khlaikha, tabukno approve bo wngya kho. Amo hai khe ang khaite, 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 khaite hwnkha khe tini message phaikha. Tei ang je sir bai apply khaikha, bo bai kok salaikha, tamni khe norok je CSC ni samung khlai tongo hwnkhe ba norok amo hai interest hwnkha khe norok a website thangwi plus swkang thangnai December jora je a jaga down wngwi tongmani. Hwnkhe a down wngwi tongmani bagwino ani bo approve wngnani kisa late thangkha. Phiya ani approve wngkha, aboni bagwi belai kheno tongthokha. Tei Kaitorno belai khe hambai. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang o jaga samung khlainai. Hwnkhe norokno phunuknai ang next video o hwnkha khe a je CSC ID no bomo hai khe create khlainai, bomo hai khe login khlainai abono twi. Hwnkhe phaidi ang norokno phunuknai jeta message phaimani abo norok nai, norok nang tabuk mobile screen swlangwi phunuknai. Friends song, hinkhe obo wngkha "Welcome to CSC family" hinwi obo hai message phaio do. Hinkhe omo hai message phaikha mane no nini ID approve wngkha, "Congratulations, welcome to CSC family" hinwi. Create khaina bagwi hinkhe o je click here o thangna nango, hinkhe ang abo next video nokno phunuknai. Hinkhe tini bagwi aswkno, jotono hambai, bye.